ko ding. Tuizan caan ih kan zate kan ruahkhawm ding ka duhmi Judah cakuat kha si. Judah cakuat. A tlangpi thu ih kan siar tuk lem lomi si himi Judah cakuat hi. Asinain Judah cakuat hi Khristian kan nunnak thuhla takpi a simi ruangah himi hi kan zate zohkhawm ding ih ka duhnak san si. Thla kan cam ta ke aw. Maw Bawipa kan Pathian, tuizan caan ah na thuthangṭha kan zaten kan ruatkhawm ding. Aw Bawipa, kan theih fiang theinak dingah kan thinlung sangka in onsak hram awla nitin ih, aw Bawipa kan Pathian, kan thlarau nun ah ṭhangso vivo ih, pitlin nun pan vivo theitu kan si theinak dingah tuizan caan ah zirh in duhmi in zirh hram aw. Rundamtu Jesuh min in thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Judah number 20 ihsin 25 tiang kha ka run siar ke aw. Judah bung khatnak, bung hnihnak ti um ve lo, Judah cu nih a fate 20 ihsin 25 tiang ka run siar ding. Asinain nannih ka duhdawtmi pawl cu a thianghlimmi nan zumnak parah ṭhangso vivo uh. Thlarau Thianghlim cahnak thawn thla cam uhla, kan Bawipa Jesuh Khrih in a zaangfahnak thawn kumkhua nunnak a lo pek dingmi ni nan hngah lai ah hin Pathian ih duhdawtnak sungah hmun ringring uh. Rinhmainak a neimi parah zaangfahnak nei uh. Midang pawl kha meisa sung ihsin suah uhla rundam suak uh. Cule a dang pawl parah zaangfahnak le ṭihnak langter uh. Sikhalsehla an tisa hiar sualnak in a hnawihnihmi an hnipuan pawl cu hua uh. Aw, 23 tiang lawng tinak si. Sizung ih ṭong ka leh lai ah, thu pakhat ka lo sim ding. Sizung ih ṭong ka leh lai ah, nauhak pakhat a nu in a run hruai ih, cuih nauhak cu hiti zoh hin a mit hman khi a ming thei tuk lem lo, a cau tuah lo. A cangvaih khal a muang. Cuih sin a ṭah hman hi a ṭap thei fangfang ti hrawng khin a taksa a cau ngaingai khi si. Cutikah sibawi in, "Na fa hi a thisen kan zoh hnik ding," a ti. A cangvai lo tuk lawmmam kha a thisen an zoh tikah anemia an rak ti. Anemia timi cu red blood cell an timi rang pawl in thisen ih cell, thisen caktertu um nawn lomi khi, khimi si. Cupate cu a thisen ah khan khi cell timi thisen nungtertu kha a rak mal tuk ruah, a thisen mal tuk kan ti ngei cu maw? A thisen a rak mal tuk ih ruangah cupate kha cang thei nawn lo, ṭap thei nawn lo, vek ih khiti ih cau zet ih a rak ummi kha si. A nu le pa kha cun zianghman an rak thei lo ih sibawi in a theih tikah, cutikah sibawi cun a thisen a zoh hnuah a natnak kha a hmusuak ih, asile cu himi a thisen a tam vivo ih a ra cak vivo theinak dingah, himi ziang lo, tandat si kha kan pe pei, tiah an ti ih, cutin cupa cu sibawi in tandat si a pe ih, neta kan vun ton awk cu tampi a rak dam vivo zo. Cuticun, cumi si ei phah cun cuih nauhak cu a rak ṭhangso vivo ih a rak dam vivo. Cuvek cu si, kannih zumtu pawl ih kan Khristian nunnak ah hin, zumtu pawl kan Khristian kan nunnak ah thlarau thisen mal khi kan tam zet. Tuizan caan ah cuih nauhak pate a taksa ih thisen a mal tuk ruang ih, a taksa ih thisen a mal tuk ruang ih a taksa cangvaihnak a cang thei nawn lo tluk vek khin, kannih zumtu pawl khal in kan Khristian nun, kan thlarau thisen, kan thlarau nunnak ah kan thisen a mal tuk ruangah thlarau cangvaih thei lonak minung tampi kan um thlang. Voi tampi cun a si, kan cau kan ti ṭheu khi. Zumnak ah a cau, dung a tolh sal kan ti ṭheunak thil dang zianghman si lo. Ziang ruangah a si tile, a thlarau thisen a mal tuk. Thlarau thisen malnak hi si. Minung hi maw? Minung kan natnak ih thisen a mal vekin thlarau lam kan nun khalah thisen mal a um. Cuih thisen mal cun Ziangvek kha a suahter ti a si le, tha a nei nawn lo. Zumnak, tuah theinak, ti ngamnak a nei nawn lo, a Khristian nun ah khan. Cucu nang le kei tuizan ah kan ruat thei lo. Nang le kei kan nunnak, thlarau lam ih thisen malnak nat hi kan luat thei lo ko. Kan thlarau ah kan cak zet, kan hung ti aw ṭuiṭo nan, voi caan caan le kan dawng sual so, kan tla sual so ṭheu. Kan thlarau thisen a vung mal ṭheu. Cucu nang le kei kan nunnak ih a thlengmi si. Cuvek rualrual in midang hnen khalah a thleng ve. Tikah cuih thlarau lam ih thisen malcau pawl bawmtu dingah nangmah le keimah kan si lo. Mi thlarau cau va bawm thei, thisen va pe thei ding cun nang le kei kan thisen a tam ṭul si. Ka cing ringring lai, i dei in mi thisen a hlut ah in rak simnak kan khua ah nauhak pakhat a dam lo ih, cun ah amah tla cun ah ti sik in lo sim thei ding, Tahan ah si lo, sawn thisen lo lah kha maw, khui ah saw ti aw. A thisen a rak hlut ah, anih hi au thi a si hmang. Cutikah a thisen a tam tikah khan midang thi nei lo kha khatin a va hlut thei. Ka sim duhsan cu mi pakhat thisen mal va hluhnak dingah kanmah kan thisen a tam a ṭul. Thlarau caumi mi pakhat thazaang va pe dingah kanmah khal kan thlarau thazaang a cah ṭul ve a si. Cumi kan thlarau cahnak thazaang kan ngah theinak dingah kanmah le kanmah kha thazaang kan lak hmaisa a ṭul. Ka cing ringring lai si lawm, Myauk le kung ah tui Thawngte ih fapa a dam lo ih si zongah i dei thotho in thisen na hlu maw hlu lo khan ah cun ka thei lo. Hlu thotho hmang e ti aw. Ka cing ringring lai, Thawngte ih Myauk le kung tung se ngai e tuah ta hnung tui, Vansiang pa maw, Tlanghmun ih kan upa khi. An inn ah thla kan cam zan lamah Thawngte ih fapa kha a dam lo si zongah, ziang a cang ti kan thei lo. Thisen pek ṭul khawp in a dam lo. Cun ah i dei in thisen a va pek. Cumi thisen a va pek lai ah kannih ka cing lai si lawm, an inn ah thlacamnak, khukbil in thlacamnak kan rak. Ka sim duhsan cu minung kha thisen mal pawl thisen kan va pek theinak dingah khan kanmah kha kan strong ṭul. Kanmah thazaang cau le thisen mal le caurau i ummi cu tiang ti khawng zawng khan i dei kha khan ah a thisen tam in cak vak lai si lo sehla, ziang ti pek khan in thisen mi va pe thei lo. Cuvek cu si, kannih kan Khristian nunnak khalah kanmai thazaang kan cauh caan ah mi pakhat ih thisen kan ṭul ve. Thlarau lam caan ah thazaang kan ṭul ve. Tuizan caan ih hiti Pathian thuthang ṭha ka sim ruah, ka thazaang a cak ringring ah nan ruat pang ke. Minung hin thazaang cauh caan kan nei cio ṭul. Cumi laifang ah khan midang khan thazaang pek awk kan ṭul si. Asile thlarau lam ih caan ah, thlarau lam ih thisen cau, thlarau cau kan timi pawl cu ziang an si ti a si le, zumnak dingder pawl khi si. Zumnak hi dingder, Rom bung 2 cang 19 kan zoh a si le cumi ah kan hmu. Thlarau cau pawl cu ziang vekin an um ti a si le, an taksa nunnak, an taksa ih duhnak, leilung tlun mitlam lawnglawng zoh ih a tisa nun tuk kan timi pawl khi thlarau cau an si. Rom bung 1, Korin kuat khat 16, 13 kan zoh a si le, Paul in a simmi cu, "Fimkhur tein um uh, nan zumnak sungah hnget zetin ding uh. Nan zumnak sungah hnget zetin ding uh," tiah Paul in a sim. Paul in duhsakmi cu kan thlarau nun ah zumnak ah hnget zet ih kan din thei dingmi in duhsakmi si. Asinain kanmah pumpak kan nun ah hi voi tampi thlarau lamah kan cau ṭheu. Thlarau lamah kan cau ṭheu. Tuizan caan ah thil pathum ruahkhawm in hi thlarau lam a cau le thlarau thisen mal thawn pehpar in thu pathum ruah ding ka duh. A pakhatnak ahcun thlarau lam ih kan cauhnak san kan ruat peng. Ti maw? Thlarau lam ih kan cauhnak san hi a pakhatnak ah kan ruat khawm ding. Ziang ruangah thlarau lamah kan cau? Korin kuat khat bung 3 cang 1 ihsin cang 4 tiang kan zoh a si le, hitawk in simmi cu thlarau lam ih thisen malnak kan neihnak san hi kan pitlin lo ruangah a si. Thlarau lam hiti kan cohnak san hi kan pitlin lo ruangah a si, tiah Paul in in sim. Ziang a ti ti si le, rawl ngai nan ei thei hrih lo hrangah cawhnawi ka lo pe, tiah a ti. Paul in Korin khua ih a ummi pawl hnenah, nannih hnenah cun thlarau mi pawl hnenih ka sim vek cun ka sim thei lo. Zumnak lamah nauhakte bangtuk in nan hnenah ka sim a ṭul si, tiah. Zumnak ah an nauhak tuk lai ruangah thlarau rawl hak ka lo pe thei hrih lo, cawhnawi vekin ka lo pe lai si, tiah a ti. Ziang ruangah ti si le, khai Korin ih a ummi zumtu pawl ih an ruahnak le an nundan kha leitlun mi pawl ih ruahnak le tisa nun an um lai. Ziang han buai celcel mi ti si le, cang 4nak ah, nannih lakah pakhat in kei cu Paul ih milai ka si, a ti. A dang pakhat in kei cu Apollos ih milai ka si, tiah a ti. An lakah ṭhenṭhek awknak a um celcel. Curuangah Paul in, nan nundan ka zoh tikah hin leitlun mi nundan hmang a bang tuk lai, tisa mi nan si, nan thlarau nunah nan nauhak tuk lai, tiah a ti. Nauhakte a ra suah pekte ah Paul maw tuian ah hi Paul te tla a ra khawm ih Paul a suah pekte ah sizung ah an zoh tikah sibawi in ziang an ti ti si le, a hnalung a pok, tiah a ti. Paul kha a nauhakte lai ah a hnalung a pok, tiah an ti. Asinain sibawi pawl in kan zoh hrih ding ih neta ah tuah ṭul seh kan tuah leh ding, tiah an ti. Paul kha a nauhakte lai ah cun a taksa a coh ruangah a hnalung kha a pok, a hnalung a dingder. A rung ṭhangso vivo, a nun tuah te tir fawh rawl dangdang a pek khat in a tuamhlawm, a nu le pa an tuamhlawm tikah neta ah kan dungah an vung zoh cu a hnalung pokmi kha rak pit zo, operation surgery zianghman a ṭul lo ti kha si. Ka sim duhsan cu a taksa a dingder lai fangah cun a hnalung kha a pok tiah a ong a um tiah an ti nain a taksa a ra khah thluh ih a ra cah tikah cun a hnalung pokmi kha a reh thluh. Kan Khristian nun, kan thlarau nun khalah cuvek cu si. Kan dingder, kan thlarau nun a dingder a si ahcun kan nun tudan ah hin natnak, midam lo, leitlun minung pawl ih nundan vekin kan nung si. Asinain thlarau lamah kan rung cak deuhdeuh, Baibal kan siar, thla kan cam, biakinn kan feh, Pathian thawn pawlkom awknak, pehtlaih awknak kan nei, kan rung ṭhangso vivo si ahcun kan nundan kha leitlun mi pawl nundan vek a si nawn lo ih kan sung ih thlarau ih control ih thlarau duhdan in kan nung thlang si. Operation kan ṭul nawn lo. Ziang ruangah thlarau lamah kan cau, thlarau lamah thisen mal in kan um ti a si le, leilung tlun thil le ri kan zoh tuk ruangah a si ngaingai te cu. Kei tla voi tampi cu kan dung tla cu kan innsang nui hne, ka innsang nui hne ka rel ih 2018, kum 18 truck thar lei ka duh kha ti, ka duh thu cu ka vun sam ve nain ka vun ruah sal ih a 40,000, 50,000 lei va hun nei ih 2018 rori suak truck hun lei cu a va leitlun mi lawmmam ve. A hi cu vanram ka kaipi thei ding le si ta lo, lo theih lo ih ka nun ih um a ṭul tengteng mi le si ta lo tiah ka thinlung ka vun ṭhin sal. Leilung tlun thil le ri kan vun zoh caan ah tuk a si ahcun kan nun ih leitlun thilri lawng, inn ṭha, motor ṭha, thil ṭha hlir, thlarau lam lo lo ih leitlun thilri hlir kan zoh si, thlarau lamah kan cak hrih lo tinak a si. Curuangah leitlun thil le ri ih a buai tuk minung pawl hi an thlarau ah hin an nauhak tuk lai. Thlarau lamah cohnak an nei si. Hi leitlun vanram ih kin theih lomi hi leitlun thil le ri hrangah an nun a tang lai tinak a si, tiah a ti. Cu lawng si loin thlarau lam ih kan cohnak san cu sualnak in in neh tuk ruangah a si. Sualnak in in neh tuk ruangah. Galati bung cang 1 kan zoh asile Paul in thazaang a pekmi cu, nanmah lakah pakhatkhat in sualnak a tuah pang nan hmuh tikah, a ti. lamzin dikah hruaitir uh, a ti. Sualnak in in neh tikah lamzin kan zawhmi kha a peng thlang ih, Khristian nun diktak in kan nung thei nawn lo ih, leilung tlun kan tisa duhnak, kan thinlung ih kan duhnak lawngin kan feh thlang tikah thlarau lamzin kan peng lo thlang si. Cu lawng si loin, Thlarau lam ih kan cauhnak san hi vun rel lala sehla, a dik maw dik lo, a ṭha maw ṭha lo timi hi Baibal hi tahfung hmangin zoh loin kanmai ruahnak in kan rel ṭheu. Baibal sungah ziangtin a sin himi thuhla thawn pehpar aw in timi khi Baibal kan siar dah lo tuk ih Pathian ṭongkam kan theih dah lo tikah, Kanmai ruahnak lawnglawng in sungphiatchiat kan tuah thlang ih, thil khi kan ruat thlang ih, kan rel kan sim thlang tikah thlarau lamah thazaang mal kan sinak kha a lang si. Korin cakuat pakhatnak bung 2 cang 14 ihsin cang 15 tiangah Paul ih simmi cu, Thlarau a neitu cun ziang hmuahhmuah kha a ṭhat a siat vekin an thleidang thiam. Pathian Thlarau a neitu cun thil ṭha le thil ṭha lo a thleidang thiam. Thil ṭha le thil ṭha lo kan thleidang thiam lo asile Pathian Thlarau in kan sungah a ceng ngaingai hrih lo. Pathian Thlarau fimnak kan co hrih lo si, tiah ti hmang a dong aw. Curuangah tuizan caan ah pakhatnak ah Thlarau lam ih thisen mal cauraumi kan sinak san cu ziang ruangah a si tile Pathian thu ah kan ṭhangso hrih lo. Leitlun thilri lawnglawng kan zoh tuk lai. Sual in kan nunnak in neh tuk lai. Thil ṭha a ṭha maw ṭha lo timi hi Baibal Pathian ṭongkam hmangin zoh loin kanmai duhnak lawng thu kan rel tuk lai. Cumi pawl in nuntu ziaza cu Thlarau lam ih a caumi pawl nunnak a si, tiah Cathiang nih in sim. Curuangah Thlarau caumi pawl nunnak vekin nung lo ih mi cak le mi ralṭha kan si theinak dingah Pathian Thuthang ṭha thawn cahnak thazaang kan lak ṭul. Baibal siar thlacam cahnak thazaang kan lak ṭul. Efesa bung 6 cang 11 ihsin 13nak in simmi cu Pathian ih ralthuam thawn thuam aw in keng uh a ti. Pathian ralthuam cu ziang a si? Pathian thu thotho ih Pathian ih ralthuam a si. Cu lawng si lo, Jesuh Khrih kan zumnak ah hnget sinsin ih kan din theinak dingah a si. Tuizan ah khawm kan ra feh zongah ka innsangnu in simmi cu kan frozen a siat ih kan dawr ih frozen thil le ri GK, frozen maw thilri kan retnak kha a siat ih ruangah kan thilri hmuahhmuah ṭhawn ṭul ih ka tawk dawr ih umpa pakhat, hotupa pakhat ih ka lo ṭhawnsak thluh ding tiang in ti ka ti. Ka thinlung ih vung ummi cu, vuk ti vung langmi cu, kanmah um lo ih cumi a rak ṭhawn thluh tikah cun kan thil le ri hi a dangdang ah a ṭhekdarh thluh kei, thaisun cu kan va buai awm ve aw ti vek pawl hi ka ruat ciamco ih ka vun ruah sal lehmi cu, hi cu khawm ve zongah ka thinlung hi Pathian be ding thianghlim te um lo dingin Satan in hnaihnawhnak dang a thlen tum si. Pathian hi rak meimei ka ti ṭan ka vun ka sal ih cutin a pianpian in rak piang hrih phawt seh tiin ka thinlung kha hitawk ah ka pe sal. Khakha ka thinlung khatawk ah pe ta sisehla cu khawm nuam lo dingin i tuah ding ih Satan pa hi zukzal ding si. Khawm nuam lo in tuahtu le Khristian nun nuam lo ih in tuahtu hi Satan si. Cumi cu, kan Khristian nun ah cak lo ding le thisen mal ding ih in tuahtu pawl cu an si. Curuangah kan nunnak ah hin leitlun thu le thil pawl in in uk lo dingin, Thlarau ih uk dingin, Thlarau ih uk ih kan nunnak ah Thlarau Thianghlim ih uk ih Thlarau duhzawng ih cangvai Pathian thutak lung ih a nungtu kan si ding hi kan nun ah a thupi ngaingai si. A pahnihnak ah thisen mal pawl ih, Thlarau lam thisen mal pawl ih, hmuh theih a rah suahmi cu ziang an si ti asile, do theinak an nei lo. Kan nunnak ah Satan in in neh tuk, Satan thlemnak kan do thei lo a si ahcun Thlarau lamah kan cau tinak a si. Lo sim ke. Minung tampi cu Thlarau lamah kan cau ti kan theih lo men thei. Asinain sual forhnak kan do thei lo, kan kham thei lo cun Thlarau lamah kan cau ti kan theih awk ṭul. Kan phunzai tuk le mi relsiat kan hman tuk le a dik lomi ka dik lo si ti kan pom awk thei lo ahcun Thlarau lamah kan cau si ti kan thei awk ṭul. Cu pawl cu thlarau lam cau ih nunnak a si. Tuizan ih ka run simmi pawl hi kanmah le kanmah, keimah ihsi thawk in kan zate kan ruah khawm ding, kan pin awk ding in ka duhmi si. Thlarau lam ih a caumi pawl cun thlarau thazaang mal, zumnak thazaang mal pawl cun Pathian thutak hi an zahpi, khawm ding an zahpi, mi lak ih Khristian ka si va ti ding an zahpi, mi lak ih Jesuh thuhla va rel ding khi an zahpi, Pathian thutak thudik zet ih nundan va nung ding khi an zahpi a si. Cumi pawl ih nundan cu thlarau lam ih cau pawl a si. Curuangah tuizan caan ah nang le kei kan nunnak kan chik awk ding cu kei teh hi Pathian thutak zahpitu ka si maw ti kha kan zoh ding a si. Rom bung 1 cang 16nak ah Paul in Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo ti. Paul cu thlarau lam ih cak vak zetmi si ruangah Thuthang ṭha ka zahpi lo ti. Thuthang ṭha zahpitu na si a si le thlarau lamah na cau a si ti kha na thei awk ṭul. Peter cakuat pakhatnak bung 3 cang 15 ah Peter in ziang a ti ti si le, nan thinlung sungih nan pommi nan ruahsannak kha a lo suttu pakhatkhat an um ahcun an thusuhmi let thei dingah ralring cia in um ringring aw. Mi pakhat in zianghman na zumnak Khristian na si maw lo ti le si, sim thei dingin ralring ringring aw, tiah a ti si. Thlarau lam ih caumi pawl ih nundan pakhat a simi cu ziang si ti si le, Pathian thu halnak an nei lo, Jesuh Khrih halnak an nei lo, thudik, thuṭha ṭannak ding halnak an nei lo. Tuizan caan ah nang le kei Jesuh Khrih a haltu kan si lo ahcun thlarau lamah ka cau ti kan thei lo. Baibal siarnak kan nun in a hal lo a si ahcun thlarau lamah ka cau ti kan thei awk ṭul. Thlacam ding nun kan thinlung in thlacam hiarnak a neih lo a si ahcun thlarau lamah kan cau si tiah kan thei awk ṭul. Ka thlarau nunnak ah hin ka thisen a mal si ti kan thei awk ṭul si. Thlarau lam thisen mal nun tawdan pawl ih an duhmi cu ziang si ti le, lehnak common caan center thu. Netflix, movie, TV, voi tampi kei tla hin TV ka zoh tuk lawmmam ṭheu ih ka sir ṭheu. Thlarau lam ih kan cauh caan cu leilung tlun ih zoh tha le thil dang ti khin kan Baibal siar ding le kan thlacam ding caan hmuahhmuah la ding la khawm khin kan thlarau ding cau tuk ṭheu. Thil dang leilung tlun thil le ri zoh tha le nomnak lawnglawng khan kan nun in i thluh ih kan nun eitu ding le kan nun in tiṭhangtu ding Baibal siarnak le thlacamnak caan hman um nawn lo khawm khin si. Cu lawng si lo, thlarau lam ih a caumi pawl cun ziang an ti? Biakinn sungah thil pakhatkhat ṭawn maw, Bawipa ih hnaṭuannak dingah ṭawn pakhatkhat maw kan pek awk tikah, ka ti thei lo ding e, timi ṭongkam khin um si lo. Thlarau lam ih a cak zetmi, zumnak ih a cak zetmi, Pathian a zum diktak a cak zetmi cun, cumi na tuah thei ke maw, Bawipa hrangah kan ti awk tikah ka tuah thei, tiah a ti. Cumi cu Filipi cakuat ih kan hmuhmi si. Khrih ih cahnak i peknak thawngin ziangkim kan tuah thei si ti kha zumnak ih cak zawk pawl cun Khrih ih cahnak in peknak thawn ziang hmuahhmuah kha ka tuah thei, ka zuam ding, tiah ruahnak le zumnak a nei aw si. A netabik ah cuih thlarau lam thisen mal cu ziangtin kannih in kan tuah ding, ziangtin kan ṭungtian ding, ziangtin kan lehrul ding si. Mi pakhat thlarau a cauh tikah ziangtin kan va tuah ding? Kanmah kan thlarau a cauh tikah ziangtin kan tuah ding? Luk bung 13 cang 6 ihsin cang 9 tiang kan zoh asile Jesuh ih thusimmi kan hmu a si hinah. Sikhalsehla hmuankiltu in, Bawipa, kum khatte cu zoh hnik ko aw. A kimvel in leilung ka lai ding ih dawm ka buk hrih ding, cule a hnakum ah rah a rah asile lungawiza si ding ih a rah thotho lo asile cu hauter le siseh, a ti, tiah a sim. Hmuan neitu pa in a hmuan sungih thing kha kum thum sung a zoh ih a rah lo tikah hau ding, tiah a ti. Asinain khai hmuan kiltu khan hau hrih lo ding, a kiangkap dawm tla ka hun burh kei, a kiangkap dawm tla ka hun burh kei, ka hun bawm ta kei, tuah ding tete ka hun ti ta kei, kum khat sung run zoh hrih awla cuih a rah lo asile cu kan hau leh ke, tiah a ti. Tuizan caan ah mi pakhat thlarau lam ih a cak lo asile nang le kei kan u le kan nau, zumtu kan u le kan nau kilkhawitu kan si. An kiangkap ah hnawm gurtu ding kan si, hnawm ka vun ti cu, dawm gurtu ding kan si, rawl thawthaw petu ding kan si, thlarau a caumi pawl cawmtu le bawmtu ding kan si, tiah hinah hin Jesuh amah rori in sim. A cauh tikah, thlarau lam a cauh tikah, leitlun nunnak lam a feh tikah, kha cu khatin va um men hai seh. Zaangfah hai in ti i, thei lo bang i um le, asilole a tuah sualnak, a ti sualnak pawl va soisel i midang hnenah va rel ding kha kan si lo si, tiah Ca Thianghlim in in ti. Cumi kha si lo, si sawn loin a ti. Paul in simmi cu Thessalonika khua i ummi zumtu pawl hnenah Paul in simmi cu, zaangzel pawl kha ralrinnak pe uh, thinnaumi pawl an ralṭhatter uh, thinnaumi pawl an ralṭhatter uh, a ti. A derdaimi pawl bawm uhla, mikip parah thinsau in um uh, tiah ka lo forh, tiah Paul in zumtu pawl hnenah a forh. Mi derdaimi kan hmuh asile thazaang va pek ding kha zumtu pawl i kan ṭuan a si. Cu lawng si lo, mi derdaimi an um tikah zumtu pakhat a derdai asile cumi hmaiah Paul in zohṭhim tlak in va nung aw. Zumtu unau dang in biar maw, thil dang sualnak tete maw an vun tuah pang asile an kiangkap in a tuah ve sin an phun ding. Curuangah cuvek kha si loin zumtu diktak na sinak kha zohṭhim tlak in a hmaiah ziaza ṭha in nung aw, tiah simmi si. Mi pakhat a feh sual le a tluk sual asile a tung dingtu ding kha kanmah kan si, tiah Paul in sim. Cu lawng si lo, pakhat le pakhat thla camsak in mi derdai le a thusiam in um le an hrangah thla camsak uh, tiah hinah Ca Thianghlim in simmi si. Mi dam lo, thlarau lam, zumnak lam i a cau pawl i kan tuah dingmi cu kan zumnak kan cah theinak dingah Baibal Ca Thianghlim thawn hinah hmaisabik ka run siarmi Judah a fate 20, tluan 1 tiang kha, khami kha zumnak i a derdaimi pawl i kan ṭuan si. Cun kan unau maw, kan rualpi maw, zumtu midang an cau kan hmuh asile thazaang pe aw ton ding kan si. Thazaang kan va pe ton nading an ṭhat thei lo hmanah Bawipa kha rinsan in Bawipa hmaiah thlacamnak thawn bawm aw ton ding kan si, tiah a ti. Thlarau a caumi pawl i nuntu ziaza kha leilung tlun thil ah an buai. Cumi hnakin kan nunnak ah thlarau i kaihhruaimi thlarau lamah kan buai sawn kei uh, thlarau lamah cahnak thazaang kan la tum sawn kei uh ti kha ka run forhfial awk le thazaang ka run pek awk duhmi a si. Nitin te kan thlarau nunnak ah ṭumsuk vivo kan pannak ding si lo i, ṭhanso vivo kan pan theinak dingah Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnen i a cahmi cu hi sabit sangreu hi run hmang ṭheu uh, ka taksa, ka thisen nan hrang i ka pekmi in theih ringringnak dingah run hmang uh, tiah a cah tami si. Tiah caan ah nang le kei khal Bawipa Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnen i a cah tami sabit sangreu a thisen a simi le a taksa a simi hmangkhawm dingah kan thinlung kan timtuah cio kei uh, tiah kan run lo sawm duh si. Pathian thu kan zat.